Što je zajedničko čovjeku i psu? Čovjeku i ribi, ili čovjeku i cvijetu, ili leptiru? Naravno, sve su to živa bića. Sva živa bića na planetu dišu. Sva se živa bića na planetu hrane. Sva se živa bića rađaju, rastu i razvijaju. Razmnožavaju se i umiru. Zapravo, imamo mnogo zajedničkoga sa svim živim bićima. Sva se živa bića rađaju, dišu, hrane se, rastu i razvijaju se, razmnožavaju se, umiru.